Heyrðu, virðulegu gestir, gaman að sjá ykkur hér, bæði þá sem eru nær og þá sem eru fjær. Því að þá verður maður að horfa þarna í þessa myndavél. Og Kristján hefur greinilega, hann hérna kíkti á glærðna mínar áður en að fór upp og sagði nákvæmlega það sem ég ætla að segja. Svo að ég get... Þannig að ég ætla að haga þessu eða ekki vera langorður en mér langar þó til þess að segja það að ég ákaflega stoltur yfir því að fá að vera hér í dag því að þetta starf sem hefur verið unnið núna mjög sleitulaust síðastliðið ár og jafnvel síðastliðin ár en sérstaklega sett kraftur í það að ákveða það að við ætlum að fara á stað með lýðheilsuvísa. Við ætlum ekki að bíða eftir þessari fullkomnu endanlegu þar að segja útgáfu á lýðheilsuvísum heldur byrja og þreif okkur áfram og gerum okkur grein fyrir því að allt sem hér fer á eftir raunverulega ekki skrifað í stein. Það hægt að breyta því, aðlaga það og það mjög líklegt að þessir vísar eigi á einhvern hátt eftir að taka breytingum. Hlutverk embættisins að ég skauta yfir þetta því að Kristján sagði nákvæmlega allt þetta, raunverulega að bæta eða stuðla að bættir í heilsu þjóðarinnar. Og það oft þannig að þegar að maður segir þetta þá hugsa fólk oft fyrst um heilbrigðiskerfið og það mjög mikilvægt. En ef við lítum á þessa mynd þá sjáum við það að ef við lítum á lífslíkur og vellíðan þjóða þá eru aðrir þættir en heilbrigðiskerfið sem hafa mjög mikla þýðingu. Meðal annars lifnaðarhættir og lífstíll sem hefur langmesta þýðingu og síðan koma félagslegir og efnagslegir þættir og svo menntun og annað slíkt sem hefur gífurlega mikla þýðingu líka og síðan eru umhverfisþættir eins og slysavarnir og annað slíkt sem við höfum sem hefur vísu minni þýðingu heldur en heilbrigðiskerfið en heilbrigðiskerfið bara 20% af þessu. Svo það mjög mikilvægt að við höfum fókus á þessu og hugum að þessum lifnaðarháttum. Og það mjög gleðjandi að sjá það, hvílíkur áhugi það hjá sveitafélögum og stofnunum á Íslandi að koma með í þessa herferð til heilsueflingar og bættum lifnaðarháttum. Og það nauðsynlegt til þess að við getum fylst með þessari ferð, nákvæmlega svo Kristján segir, að við veljum þarna áhrifaþætti sem að við, fyrsta lagi, við getum fengið nokkuð áreiðanlegar upplýsingar um, að við líka veljum þarna þætti sem við vitum að við getum breytt. Við getum til dæmis ekki breytt mikið erða eiginleikum fólks, svona allavega ekki til skammstíma. Og svo framvegis, þannig að við getum haft áhrif á þessa þætti og að við vitum það hvaða langvinnir sjúkdómar eru að valda mestum skaða í þjóðfélaginu, hverju sinni, ekki bara dauðsföllum, heldur líka mestu álagi á heilbrigðisþjónustuna. Og svo höfum við auðvitað haft til fyrirmyndar frá öðrum þjóðum sem hafa komist lengra heldur við í því að sýna þessa vísa og brjóta þá niður á landsvísu því að það ekki nóg að bera sig saman við aðrar þjóðir. Við verðum líka að vita það að þetta land sem við höfum, Ísland, er stórt land og það eru stór heilbrigðis umdæmi og það gífurlega mikill munur oft á tíðum innan þessara umdæma sem hefur verulega þýðingu að vita fyrir þá sem stjórna sveitafélögum hvaða áherslur eigum við að leggja á okkar starf til þess að bæta heilsu og líðan. Nánast það erfitt að benda á margar pólitískar ákvarðanir sem hafi ekki á einhvern hátt áhrif á heilsu og líðan meðborgaranna. Og þegar við lítum á heilbrigðisumdæmi þá eru þau í eðlisínu mjög ólík. Náttúrulega við vitum það með íbúa fjöldan, það sem að höfuðborgarsvæðið náttúrulega lang stærst, en líka aldurssamsetning, hluti til þeimis íbúa sem eru yfir 80 ára,
hvernig fólk hefur það ekonomískt og hvort það nær endum saman og svo framvegis sem þá kannski svolítið meira ja bæði objektív en kannski meira svolítið subjektív mat í heilsa og líðan og svo framvegis en líka fjöldi háskólamentara og svo framvegis og við vitum það að mentastig hefur áhrif á heilsu og líðan. Það ekki víst að það sé endilega háskólamentun og það kannski hlutur sem við eigum eftir að sjá seinna að heyrðu við kannski að finna svolítið hvað besti kvarðin á mentun fólks vegna þess að það til málskona annars konar mentun sem að líka gefur fólki aukin tækifæri. Ég vil ekki ljúka svo máli mínu nema ég hafi takkað þeim sem að komi hér að máli og það hefur verið unnið gífurlegt starf. Þetta er búið að vera gífurlegt starf. Þetta er sem hefur verið leitt á sviði Dóru Guðrunar og Sigríðar Harðarsdóttur og með þeirra meðlim vinnu eða ekki vinnu dýrum ætlaði að segja heldur samstarfsfólki. Elfu og Hildi Björk og Jóni Óskari og það eru fjölmargir aðrir sem hafa komið að þessu starfi og við höfum haft þetta til umræðu mörgum sinnum í framkvæmdastjórn á embætti landlæknis. En það eru notuð gögn frá hvaðanæfa og það eru ekki bara gagnabankar lands, embættis, hvað heitir þetta, landlæknis, heldur víðar að líka. Þannig að við erum náttúrulega verulega þakklátt fyrir það að við skulum hafa aðgang að þessum gögnum og hér svona yfirlit yfir þau hvaðan þau koma eins og þau sjáu þetta gífurlega margþætt verk og þarfnast samvinnu margra aðila. Svo það verður mjög fróðlegt að fylgjast með þessu starfi og hérna Takk öll því sem unnuð að þessu á svona góðan hátt og maður bara skuli fá að vera með á þessari ferð því að þetta svona ákveðið brot í blaði íslensku þjóðarinnar næstum því en allavega heilbrigðiskerfisins. Ok, takk fyrir kærlega.